Stommit beus chasúil, di rih seo brian leanach de rai le norman sroir nó or nin sroir nó cibéanam tá agan Sigmund Freud agus in neomh tá muid ag brianú an tSícé. Dar le Sigmund Freud tá trí chuid sa tSícé. Nídig fiche trí de orbar sé struchtúre den agama. A thug le fis go raibh trí nithe sa tSícé. An id, an ego, agus an superego. Agus mar a chur Freud buí seo an feras sícach. Ní ceantrach í fisiciúla iad seo san insin. Ach chun cheapatha. Chun cheapú, ok. Mar sin chun cheapatha saolaíocha nó hypotéiseacha de aimethe tábhachtach meabhracha. Ghlach Freud leis gur aimí an id levéal neamhchóisach de réir pionsapal an tásaibh. Sin sásaibh a hagan as in sin bonúsach. Tá rá instin beholíocha nó bonchúisinaí san id thug Freud éros agus thanatos orthab. Instin bheatha nó instin marachtála beidir is sé éros. Tugann sé cabhair don déanaí marachtáil. Díríonn sé gníomhaíochtaí a chuthaíonn an bheatha mar anáú ithe agus colaíocht. Agus ginion na hinstinaí marachtála seo fuinneamh dogan Freud libido Neamhhonan agus éros, níhonan agus éros, bhreanítear thanatos instin an bháis mar foireann nó grúpa fórsaí scrista atá ann i nach daoine. Nuair a dhírítear an fuinneamh seo amach i dtreo dhaoine eile, chuirtear neolé mar chrodacht agus foréigean. Mar sin féin, creideann Freud
go bhfuil éras níos láidre ná thanatos, agus chuireann sin chumas roioine marachtáil in áit féin díthú. Tá an éad mar a deireadh go hiomlán neamh chomhaisach. Forbraíonn an éigó as an id le líon naoineachta. Séard is sprioc don éigó ná na éilibh an id a hásamh go sábhailte agus go hinghlacha bhain sóisialta. Neamhbhionn agus an id leanann an éigó prionsapal na réaltachta. Nis sin is prionsapal na réaltachta an, ná prionsapal a bheabhraíonn dóin nach féidirín á rábhar a dhéanamh mar caitheamid marachtáil sa sochaí. Mar sin tá dar le Freud is cosúil tá trí chuid san ego. Tá an chuid chomhaisach, tá an chuid réamh chomhaisach, agus tá an chuid neamh chomhaisach an. Agus chuiníonn an ego an id faoi shrian. Forbraíonn an superego le líon munisce táid ag dul roiig go dtí an superego inis. Tá an superego níos forleithne ná an ego ná an id. Fiú má tá trí chuid ag an ego a chanairid leis an superego, téann chuid neamh chomhaisach an superego a bhfad níos faide síos sa neamh chomhais. Agus I bhíne deir Freud go mbíonn an ego atá thús, an id atá híos go neamh chomhaisach, agus an superego atá sa gháit go am ceanna I gcónaí tridlin I chéile. Forbraíonn an superego le líon óige, ní naoineachta inis ach óige, nuair a shamhlaíonn an páiste féin leis an tuisme chóir den inscne féin. Agus tá an superego freagrach as móráltocht. Aibríonn an superego fionsapal na móráltochta, agus spreagann sé muid iompar freagrach agus inghlacha agus sóisialta chaineálaring. Tá ancheist agus cruachás gach dhaoine agus baininn sé le éise sin a bheith ann. Éilíonn gach cuid den fearras síochach rudaí uainn atá neamhréireach leis an dá chuid eile. Agus dá réir sin
as chrían cuimhlint as. Mar hampla, is féidir leis an superego mothú ceantach a thuairstait muna leanan tú réalachaí. Nuair a bhíon cuimhlint idir an id agus an superego, catha an ego réiteoireach díana agus ádraanú. Úsáidtean an ego meicníochtaí cosanta. Anas go stopfaí a freascart tríd an neammarcha imní. Agus sin méid don láineamh, cúpla focail, má bhíon bua cuíoch agat is bua omláin, Cuiníonn tú na madraí ón doras, agus ní dóilem go bhfuil éanú de le ráthagam inniamh. So tásúil agam gur bhain sibh úsáid éigin as sin agus go mbeidh muid a caintla chéile arís sarabhád. Idir an dálín, cuim ra dé oribh go léir.